Sa bula saka. Sa bula vata. Bula vinaka saka. Deputy Regional Director UNDP, our development partners, members of the diplomatic corps, ladies and gentlemen, on all our behalves, I'm going to address the people of Moivuso in the vernacular. Just addressing the fact that there's much that we hope for with this, the beginnings that we see here, hoping that it may be replicated and deployed across the nation, as well as the region. That is what I'm going to be communicating to our people here in Moivuso. And also the trust that the investment that has been made will be looked after and taken care of. Naka saka vakalevu. Vakaturaga saka ena yavusa ko Navakavu. Kemuni saka na gone turaga na Rokobale. Sa bula vinaka. E ka dokai vei au ena noqu mai tiko ena siga levu nikua, noda marautaka vata na kena sa mai vakacavari ka dolavi tale ga na Moivuso Community Water Project. Na veitaurigitaki ni qaravi ni cakacaka ni veivakatorocaketaki oqo sa rui ka bibi duadua ena veiqaravi ni tabana ni matanitu kei keda na lewe ni vanua. Vakauasivi ni qaravi na cakacaka ni veivakatorocaketaki ka vagolei mai na tabana ni matanitu, tabana ni veiqaravi, mai na soqosoqo ena taudaku ni matanitu ki vei keda na lewe ni vanua. Na matanitu e tiko nona itavi. Keda ke saka tale ga na lewe ni vanua, tiko tale ga noda itavi. E kena qaravi ni veivakatorocaketaki vaka oqo. Na vuasaki ni cakacaka vata edatou sa mai raica saka nikua, na kena sa mai vakacavari rawa na Moivuso Water Project. Au marau ni vakaraitaka ni mai qaravi saka vakavinaka na cakacaka ni veivakatorocaketaki oqo ena nodatou cakacaka vata na matanitu kei na United Nations Development Programme se UNDP, kei kedatou na lewe ni vanua vakaturaga Navakavu. Au via taura tale ga e dua na gauna oqo meu vakavinavinakataka kina na cakacaka sa rawa mai na matanitu vakacegu, ka vakadeitaka na neitou tomana tiko ga na cakacaka vinaka oqo kei na kena sotavi na gagadre ni lewe ni vanua. Au gadreva meu vakaraitaka ni na isau vakailavo ni Moivuso Water Project e rauta tiko ni 52,598 na dola. Na iokaoka ni lavo oqo e veivuke mai kina na neitou ministry kei na UNDP. Oqo e dua saka na tiki ni veiqaravi vou ka keitou mai sema kina, ka sainitaki tale ga kina e dua na veidinadinati ni veiqaravi na tabana ni veiqaravi e rua oqo, na ulutaga ni risk informed development. Oqo na kena sagai me tarovi se vakalailaitaki na ririko se na risk ena veika ena rawa ni vakavuleqa ni dau qaravi e dua na tuvatuva veivakatorocaketaki. Na project oqo e wili kina na kena voli e vitu na 5,000 na lita, na taqi ni wai 5,000 na lita, tolu na kena pamu se na booster pump, vakavaletaki na taqi ni wai kei na sala simede, ka gole sobu ki na vanua e maroroi kina na wai se na reservoir. Na veivuke saka oqo ena vukea na kena vakadrodroi na wai ni gunu ki na 45 na veivale, ka na vakayagataka e 165 na lewe ni vanua ena nodatou koro vakaturaga saka oqo. Ena vukea tale ga na vakadrodroi ni wai ni gunu vei ira na gonevuli ena Waiqanaki District School. Sa tiko saka na vakanuinui ni tuvatuva ni veiqaravi saka oqo e sa veivuke sara vakalevu na kena vakadrodroi vinaka yani na wai ki na noda dui tikotiko. Sa tiko na vakanuinui ni da na maroroya saka me vaka saka na noda itavi sa datou veitalanoa saka ni liu ya, ka kakua ni vakasausataki na vakayagataki ni wai, maroroi na iyau levu sa mai soli oqo vei kedatou, ni sa nodatou ivurevure ni bula ena veisiga. Taumada au gadreva meu cavuta na vakavinavinaka kina na nodatou tikotiko vakaturaga oqo ena itavi levu dou sa mai qarava ena kena vakacavari na cakacaka ni veivakatorocaketaki oqo. Vinaka saka vakalevu na yalovata, na cakacaka vata, na veitokoni vinaka sa mai kune saka tiko kina na vuana ena siga levu vinaka nikua. Sa tu saka na vakanuinui mai na matanitu ni da na veitauriligataka ka colata vata ka qarava sara vakavinaka Na veitavi kece e dau vagolei mai ena noda matanitu. Au vakavinavinakataka na nomudou liga kaukauwa na turaga. Ena gauna lekaleka keitou lavaka mai kina ena vica na siga sa oti, me mai qaravi ka vakacavari kina na itavi oqo. Dou sega ni tu vakasuka se vakacauoca. Dou calata ga na itavi ena yalovata kei na lomadina. Vinaka saka vakalevu. Au gadreva meu cavuta na vakavinavinaka levu kei na UNDP ka ratou tiko saka oqo na kena iliuliu ena veitokoni kei na ilavo levu eratou veivuke mai kina ka mai taucoko kina na kena qaravi na Moivusa Water Project. Na veivuke oqo e vagolei mai na porokaramu na Gov4S, ka tiko kina na veiqaravi mai na UNDP. Na ituvatuva kece ni veiqaravi kei na veivakatorocaketaki ka na vakayacori tiko ena neitou tabana ena dau vakadikevi rawa e liu me laurai na veika e rawa ni vakavu leqa se na vakavuna na leqa mai na kena qaravi na veivakatorocaketaki. Oqo e dua na ituvatuva e vagolei vakatabakidua vei keda na lewe ni vanua kei keda na noda veitikotiko ena kena laurai tiko me vakalailaitaki ena kena tarai keda na revurevu ni draki veisau se na climate change impact, leqa tubukoso se na disaster, leqa ni bula vakavanua kei na so tale. Au gadreva meu cavuta tale ga na vakavinavinaka levu vua na UNDP ni na Moivusa Water Project oqo sa ika29 ni project keitou sa qarava oti vata mai na kena vakailavotaki ena loma ni rua na yabaki sa oti. 16 tale sa vakadonuya oti tu ka sa na qaravi tale ga ena loma ni yabaki vakailavo oqo. 44 e sa tu vakawawa se pipeline projects me ra na qai qaravi yani. Au kerea mo na vakaraitaka ni dodonu me na tiko na nodatou ituvatuva vakaitikotiko se vakoro se na kena vakaperitania beka na Community Development Plan me tuvani kina vakamatau na nodatou ituvatuva ni veiqaravi, veivakatorocaketaki ena loma ni yabaki sa tu e matada. Me laurai na kena tuvani na veituvatuva eso me na kena eda rawa ni qarava ga o keda, me na kena me qarava na matanitu levu. Sa kerei tale ga me yadravaki na noda veikomiti lalai eso me vaka na komiti ni vakatorocaketaki, komiti ni wai, ka vaka kina na komiti ni leqa tubukoso. Dua ga na vosa ni veivakayadrati se vakadre ena vuku ga ni da sa donuya tiko oqo na draki ni cagilaba se na cyclone season kei na tau wasoma ni uca ka rawa ni dau vakavuna waluvu. Sa kerei meda na raica me na vakadre vinaka tiko na noda veivale, maroroi vinaka na veiyaya dredre kei na noda iyau maroroi. Toka tiko na wai ni gunu. Da vakarorogo tiko ena walesi kei na gusuna ni kakaburaki eso meda dau rogoca kina na ivakasala e dau soli mai ka meda dau vakamuria. Sa tiko saka na vakanuinui ni matanitu ni na maroroi, cuqeni ka dau soli tiko na nomuni veitokoni na tabana ni matanitu era dau gole mai me ra mai veiqaravi ena nomudou itikotiko vakaturaga. Sa mai tiko saka sobu saka kina na noqu gone turaga e Navakavu, na yavusa Robaleni. Sa tiko saka na marama, kemuni na tabagone, na solisoli, na ivakalesilesi ni matanitu. Sa tiko saka na nodatou vulagi dokai kei na kena ivakalesilesi mai na veimatanitu eso. Me dua sa tiko ga na noqu vosa lekaleka. Sa vaka sa tiko kena levu. Keirau sa na vakoti vata na ka qo, e? Okay. Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Sa tavo na nodatou project ni wai qo. Me yaco mai kina na bula, yaco mai kina na savasava na nodatou vanua vakaturaga. Lovely water. Naka. Where is it? Theatre, theatre. Smile, Remivia. Ono. Go, Remi.